Ha? 20 na lang, malinis. Yon. Oh. Uy, may sukli. Panggagas naman na rin, ha? 20 na lahat yung nabili natin? Oo. Oras yung pinagbalit ko lang. 7.2 plus ilan yun? 11,400? O, yung pinaggas naman namin ay... Di meron, oh, yan, yung anak mo. Nahulog na. Yan, bakit namili pa lang kami. Ayos pa lang.